Miqyaer-euq mirtsaq-anr hawr nae Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr bae jmqmaeq pov-awq laer arlawq. Nar-aq, nuijeq dawqtawvluf aqyawf bifnaeq ma laer, tov sarjax yaeq taq gar dur nga arlawq. Miqyaer-euq mirtsaq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr khoer aqjeq-anr bae aerkeuv mawf nga. Aqjeq-anr bae aerkeuv mawf nga aernar, Miqyaer-euq mirtsaq aernar aqjeq aer nga. Nuijan arlawq, aqduimaf Miqyaer bae jan nuijan khoer nar, Miqyaer-euq Jarlif-anr bae ur-eu dawqkawq khoer lawr, jan-anr nae mrcaw nya-eu, Miqyaer nuinoeq tsaq nuikhanr shir bae, jeq-anr bae mrcaw nya-eu khoergar aer nga arlawq. Khoer bae aqmaeq jan jer, khoer bae aqmaeq jan nya nar, nuijeq dawqtawvluf khoer bifnaeq ma laer aer nya arlawq. Nar, nuijeq dawqtawvluf khoer mae teu tiqghaq taf tiqghaq-eu maqdur laer arlawq. Tiqghaq yaq maqbaw nya-eu deuq yaq yamawf gar dur mae arlawq. Tov-awq Miqyaer-aq siqnya mae. Aqduimaf nuijeq dawqtawvluf laer aer khoer, tiqghaq taf tiqghaq geufmawf-eu khoer, heujeq geufmawf-eu, heujeq geufmawf-eu myaqdzaeq laer baw, heujeq geufmawf-eu cuivdzaeq laer baw mae, tiqkawv lof-aer khar maqdur laer-a. Tov-awq iqnan ngar ngaeqlar heu nar, yawqghaq navluf, yawqghaq navluf geufmawf-eu nuijeq dawqtawvluf, tov-awq nae nyiq jeq laer parbi pav taq ngaq siq. Miqyaer bae, Miqyaer-euq mirkhanq-anr hawr-eu Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr bae maqpov nar, nuijeq dawqtawvluf khoer maqya khoer-aq maqaer nya nga arlawq. Miqyaer maqbif nar Miqyaer bae maqaer nya nga. Nawr Miqyaer bae maqpov maqmr maqjan mir-aer lawq. Tov-awq nae tiqjeq parjav siq. Aqduimaf Kalizaq heu lawr, Miqyaer-anr jan gar nae, Miqyaer-anr pov-eu lof dur gar nae, Miqyaer bae jan duidui ma laer, heudeuq guiqlanq dawq har ngeur-eu jeq maeq nya, mr nya, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-euq jawrnav lar ur ma-aer gar dur gar nae, nuijeq dawqtawvluf khoer maqya ya khawf jawr mae. Khoerdeuq mir-aer aqjeq maqya ya nga laer nawmaf laer noeqhaw maqlaq? Miqyaer bae jan gar dur gar nae arlawq, aqduimaf nae noeqtaq-eu khoerjeq aqjeq maqya ya nya laer Miqyaer aqduimaf-anr bae, hawrdeuq lawr, Miqyaer nar bif-eu Miqyaer, nuima yawmuiq-eu Miqyaer gar nae, aqjeq mir-aer ngaq nae geufmawf-eu khoerjeq aqjeq maqbif naeqlaf nga laer nawmaf noeqhaw-euq paq arlawq. Aermawf-eu tiqjeq nar, Miqyaer aqduimaf-anr nuijeq dawqtawvluf parbif naeqlaf-eu khawfni-aq, Miqyaer-euq gar dawqpaeq khoer maqtsof taq-eu taf nar, parbif naeq-awq maqsiq nya arlawq. Miqyaer nae bifnaeq-aq nya laer, parya-euq khawfni-aq, par lavpuq lavpyuq lavbyov jir-a arlawq. Yawqha Miqyaer bae maqdan lar-euq mir-aer. Nar teumirnae, iqnan oeq dzaeq ngaq nae sharnoeq-aer arlawq, yawqghaq nav yamawf-eu paq. Heu nuijeq dawqtawvluf yawqghaq nav-euq nuijeq dawqtawvluf paq arlawq, oeq jeq heu-aer ma. Tiq nar, serdar maqya mawf maqjawr paq arlawq, serdar. Nar gar mr-eu, gar mr-eu yawmuiq muiq mr heu lawq. Nar nymrshawr jir, nymrshawr jir-aq, nymrshawr jir lawr-eu deuq, aqduimaf-euq miqyaq khaqdzerzaq nar yaq heu lawr, yawmuiq muiq ghae arlawq yamawf mae. Nar yaqsiq tsawrganr, yaqsiq tsawrganr heu lawr. Heumya jeq noeqdov taq yawqghaq nav yamawf arlawq. Maqya mawf maqjawr paq. Nar heumya maqtser jav siq. Nawmaf-euq nuijeq dawqtawvluf laer jav mae. Ngaq-euq nuijeq dawqtawvluf-aer jav ma arlawq. Tov-awq heu nar, yawqghaq navluf yamawf-a arlawq. Serdar tiqjeq laer mr-eu, mr-eu lawq. Nar nymrshawr jir laer nar, yaqsiq tsawrganr laer lawq, yawqghaq nav yamawf mae. Serdar bae haw-a ma arlawq, serdar bae haw heu nar, Miqyaer jan-eu tsawrhaq-anr bae aer ma arlawq, Miqyaer jan-eu tsawrhaq gar nae a laer nawmaf gaqhaw maqsiq. Gar mr gar nae, serdar ya gar nae, serdar maqghov dov taq nya nya laer, aqgeu gar ymq byov jir maqsiq laer, ymq keuvlar ngae-aq, ymq keuvlar ngae-aq, bif maqur laer, tiqjeq maqymq gar nae aqgeu gar byov-ir jir maqsiq nya laer, nawmaf gaqhaw maqsiq. Gaqhaw taq arlawq, aqduimaf-awq pyeuf pyeuf jawr paq. Mr gar nae maqya-eu, par serdar parya-euq ghawq nae maqghov taq nya-eu, aqlaf-anr maqjav-eu laer, aqgeu gar byov-ir maqsiq mya, maqymq gar nae aqgar ir maqsiq laer, maqymq gar nae byov-ir khoer nmr maqjav arlawq, ymq mir-aer byov-ir mae. Tov-aq aqjeq janr mir ymq nga, aqyawf-aer maqsiq nya-eu khoer ymq laer ghae maqsiq nya, maqsiq nya, maqsiq nya ymq nga khoer ma. Aqyawf lawr. Nar aqjeq mirnae ngar tov-aer nga nar, Miqyaer naeq-aer dawqpaeq maqbae taq-eu nar, maqtaq taq-eu nar arlawq. Nawq-ir nawq-ha nuikhanr maqshir coer mir-aer lawq. Sheuqdar dov-eu nar, nuikhanr shir-eu khoerjeq yeugeuf-ir laer yeu nga. Nuikhanr shir-eu khoerjeq yeugeuf-ir laer maqyeu jir coer-a lawq. Aqduimaf nuima maqbyan mir-aer, yeu byan-ir laejae nga arlawq. Yawqha-anr deuq heu lof ghae nar lawq, Miqyaer bae dawqpaeq maqtaq taq-eu taf nar, khoer yeur nae maqyeu jir coer-a. Nar teumirnae ngeuqleur dov-eu nar aqjeq nga nar, jawq laer cawq-anr bae, mawrgar tar dzaq-aer ma laer, hawqdoer jeq lavdoer dzeur nya laer heu, deuq lawr bala siq heu, siq-aq, arjeq dzeur nya laer, hawqdoer jeq doer nya laer dzaq-aer ma laer mawrgar tar dzaq-aer, miqcoeq yeugeuf-ir. Kharngeur-eu jeq yawqha nae noeq khoer yeugeuf-ir nga lawq. Khoer maqmuiq-a laer aer maqngeur tawr-awq ni-aq, yawqha sheuqdar ymq-anr nae, arjeq ymq dzeur-awr nae yawqha bae garkawv dov-ar nar khoer maqmuiq nga. Yawqha laer aer mir-a nae, mr gar nae sheuqdar maqjav nya laer, maqov taq nya nya laer aqjeq janr maqsiq mir-a laer, heugar hawlef nar-aq, maqsiq nya paq-aer maqghae-a lawq. Laer ymq mir-aer lawq. Yawqha nuikhanr ymq shir laer ymq mir-aer lawq. Tawr-awq ni-aq, nawr Miqyaer bae nuikhanr shir lawq nar, heulof ymq khoer maqloq-a. Miqyaer bae dawqpaeq taq nya taf nar, ngar khoer yeur ma khoer janr nae nuikhanr lavshir paq nya laer รางวัลชีวิต aer nga lawq. Yawqha tov bifnaeq laer khoer maqloq-a lawq. Nar teumirnae sheuqdar-awq uqdov taq nya. Miqyaer sheuqdar nawq-anr maqbifnaeq mq nga lawq. Tov-awq tiqpov nav nawr Miqyaer naeq-aer maqdan lar-euq mir-aer maqov dov taq nya, nawq-anr nae goq-a. Miqyaer maqbif khoer maqngeur-a. Tov aqduimaf yawqha Miqyaer bae maqdan lar-eu taf nar, aqjeq laer parbif ghawq-aer ma nae nga gardanr maqtsoeq-a. Byov jir mae. Aerlawq. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar hawrdeuq gar mr-eu, nawmaf hawmawr haw maqsiq gar mr tsawrhaq aerlawq. Heugawr mr-ir nar bala tiqsiq ngar maqmr nya, oerba-ir nar nyiq siq smr siq tiq khof laer tov mr-aer caevdov-eu hawmawr haw maqsiq. Tiqkhaeq nar ngaq cawv nav maqmuiq nga-aer, tiqkhaeq nar mrcawq maqmuiq nga laer tov-aer daeqlaeq daeqlaeq-aer caevdov-aer, aqduimaf yaq-awq mawr haw maqsiq aerlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, uqshoe-aer ma-awr Miqyaer bae dawqpaeq maqtaq-eu taq nar aerlawq. Miqyaer bae nuikhanr maqshir coer nar, gar heu Miqyaer nae bifnaeq laf-eu hmq maqngeur nya aer noeq noeq jawr paq. Aqgeu hmq-awq maqngeur nga aerlawq. Khoer hmq-aer maqngeur, heu hmq-aer maqngeur, teumirnae caevdov caevdov pov mawf nga khoer. Kharngeur-eu jeq bae lawr-eu deuq, aqyawf-eu bae nuikhanr bishir lar hmq par pov mawf nga. Maqngeur nya siq laer noeq-eu ghawqmya jav mir-aer lawr. Nar-eu lof-aer nar aqjox-aer nga nar, tov-aer ghae-ir ir-euq, tov-awq nae aqduimaf hawrdeuq lawr Miqyaer bae dawqpaeq taq coer-awr nae, Miqyaer bae pov-eu nar, heu bifnaeq laf-eu hmq-anr bae, hawrdeuq garkawv jav-awq nae-aq, Miqyaer bae sarsar-aer janr mr nya-a lawq. Nar mrmyanr nya-a. Garkawv yawqjeq yawq-anr maqngeur nar, yawqha nae dovlar-eu taf nar, Miqyaer nae bifnaeq mae laer nawr nuikhanr shir coer-eu nar, heulof mr-anr mrdav nya-a lawq. Heugar ja keuv nar, ngar kurgeuf gar tiqpov jaqmawr naeq nya-a lawq. Ngar nuikhanr maqshir coer-euq armyavni ghae ghae haw nga laer. Khoerngae-awq Miqyaer bae jan jan ghae ma-a lawq. Tov-awq nae-aq Miqyaer jan gar nae nymq-mr maqjan maqsiq jeq ghae maqsiq-a lawq. Kur yageuf khoer-aq yawmyaq pov yageuf nga. Caevdov caevdov ghae mir-aer. Arbaebae ngae pov-aq ngar lawq มหาลัย jawr ngae lawq, มหาลัย nar beu ปริญญาตรี jawr ngae lawq. Kur ngaq-anr bae nawr jawrcov nar, kur tav laer bigeuf-ir nya laer-a. Maqsawq ngir laer bigeuf-ir nya aernar, ngar-awq noeq ma khoerngae Kalizaq pyeuf-anr maqde, Miqyaer pov-euq maqde, ngar mae deuq Miqyaer pov gar nae Miqyaer pov mawr-euq jeq nga. Nar, geuf-ir ma, bigeuf ma laer nawr maqsawq ngir-a nar, gawr bof-eu bae ngar lawr ba pala bof-eu bae tiqbof-ir. Ngaq ardov tiq ghaq lawr laer, awrdeuq, ngar Kalizaq yawshuif geuf-ar mir-aer aqyawf cu-eu laer tiqjeq baw pirlian lawr pirlian. Khoerghaq tiq ghaq-ar lawq, ngar tun heu ya-iq le laer, ngar kur yageuf-ir-a le laer aernaeq yaq laer aqyawf aqjeq-aer nga aernar, nawr Miqyaer-euq gharduq gar mr-awq laer taer ngaeq-a le, aqyawf heudawq ngaeqnaeq laf taef-a. Ngaq-anr bae cu-eu ghaq lawr Kalizaq mae. Nawr Miqyaer-euq gharduq gar mr-awq laer tov taef-aer ngae-a, armyav pov-awq nae-a. Nar ngar noeq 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 ir nar, Miqyaer-euq gharduq Miqyaer-euq gar mr ir ma or-e laer, khoer tu maqgeuf-a. Khoer bigeuf-eu lawr, kur bigeuf-eu khoer maqgeuf-a. Nar yawf, aer mae nar-eu deuq tov lof-aer mir-aer nar ngaq ardov khoerghaq-anr bae aernaeq-ir. Ngar tu khoer tu maqyur-a de laer Miqyaer-euq gar mr ir ma laer tov-aer naeq dzeur-eu lawq khoer khof-eu mae. Nar ngaq kur daeq dzaeq mae nar, aqjeq janr ngaq laer, laf-aer laer-a laer kharngeur-eu jeq lawr, ngaq cawq-aer kharngeur-eu jeq-or, maqpar geuf mae. Ngar Miqyaer bae mr ir laer aertaq-euq mae lawq. Nargawr nar khoerngae khof-eu nae-aer lawq, ngaq nuima maqsar. Miqyaer-euq gharduq tser maqaer dur-euq maqsar. Marlawr-aer nar nuisar of-eu jeq bifnaeq-aq paq-aer mae tov-awq maqsar. Aqjeq mir-aer nar laer noeqtser mr-euq-aer lawq. Marlawr-aer nar ngar Miqyaer gar mr laer khoer, Miqyaer-euq gharduq, Miqyaer-euq gharduq nae daqshir-euq maqngeur nga lawq. Ngaq-euq ardov khoerghaq-anr bae nuima, nuima yur-eu laer lawq, ya yur-eu laer tser-euq ngaq laer siqlar. Ngaq nae noeqtser-euq-aer lawq. Ngaq ardov khoerghaq ngaq-anr bae laer yawmuiq naeq muiqnaeq laf mir-aer lawq. Ngar Kalizaq jawr maqgeuf haw mir-aer nar yawf ngaq-anr muiqnaeq mae. Khoerghaq yawdoer-aer maqngeur de ngaq nuima ngaq, ngar yawr ha maqnoeq shaw nya-aer nae janr-euq taef ma lawq. Khoerghaq maqdoer-a, khoerghaq nawr aqyawf-euq gharduq aqyawf aer-euq mae, har muiq jeq aernaeq laf-euq mae. Tov-aer ni-aq, ngaq nae noeq nar, Miqyaer bae ya yur maqngeur, tsawrhaq-anr bae ya yur-euq mir-aer Miqyaer nae ngaq-anr nuima bi nar naeqlaf. Khoer khof khof lan nuima nar nar jawr ma. Miqyaer-euq gharduq mr laer gar naeq-aer lawq. Miqyaer pov gar nae Miqyaer maqpov mawr-aq siq. Nar, oeqdov-awr nae par sawq-ir ma nar, sawq-ir-awq par sawq ya ma. Haeq Miqyaer maqbifnaeq laf maqngeur-a lawq, bifnaeq laf mae. Aqduimaf maqdan lar-eu taf nar aqjeq laer bifnaeq-awq nae-aq, lavbyov jir mae. Teumirnae Miqyaer bae aqmaeq dawqpaeq maqtaq taq-eu taf nar nawmaf aqjeq parya-awq nae-aq, lavbyov jir-eu taef mae. Par bifnaeq-a mae, Miqyaer bifnaeq-a maqngeur-a, ngaq-anr jawrnav bifnaeq mae, hawqsaq gaq gar bifnaeq mae, kharngeur-eu jeq-aer lawq. Aqdawr aqduimaf Miqyaer bae maqnoeq keuv nya maqsiq-awr, maqtov-aer dov-ar nga nae. Nar, par sawq bya nar ir ma, ir ma-ar lawq. Gawrjawr-ir nar nyiq khof smr khof mae. Khoer-awq nae-aq, nuima nar nar tov jawr ma. Tov-awq tiqjeq nar, khoerba caermaf-anr bae lawr, caermaf-anr bae bof tiq bof jav. Khoergawr ngaq nae jawr-eu gar ba bof-eu bae ir khoer-aer lawq. 40 kilo laer kaq, ngar lokeu ngawq-awr nae ir. Miqyaer pov ma nga mae teu khoer lawq, Miqyaer pov ma. Lokeu ngawq-awr nae ir nar, gawr saqlaqma tiq ghaq jawr-a. Ngaq-anr bae hawmawr nae laer-eu, tiqkawv lof ngaeqcawq lar-awq laer, nawr nuima nar jeq jav nar Miqyaer nawq-anr bae lavtaq nya mae laer-a. Aqyawf naeq-aer ngaeqcawq lar laer. Nar ngar-awq ngaeqcawq-ir ma. Bala arsiq tiqsiq nyiq siq heulof-aer ngaeqcawq-ir. Ngaeqcawq nar, ngaq-anr muiqlar-eu khoer siqlar mae-aer lawq, Miqyaer nae lavsav naeqlaf-eu lawq. Lavsav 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 muiq-awr nae, tov-awq nae-aq ngar jawrgar khoergar-aq, ngar aer ma nae maqbi ghoflar mir-aer maqpar jawrni par lardov-iq. Par lardov-awr caevdov maqle pov de. Nar Miqyaer nae bifnaeq gar maqgeuf ni par caevdov maqle. Tiqpov par sawq ir teu par sawq bya ma. Heupov mae-ar lawq, maeqmawr kaq-anr jawrler-eu. Oeq khof ngaq khof dovle mir-a lawq. Miqyaer nae lavsav taq-euq lof-aer aqduimaf Miqyaer yawqjawr nav pov-eu lof-aer Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf mae. Nuikhanr shir mir-a aqnymr-aq. Ngaq-euq gar ngaq-anr nuikhanr shir mir-a. Kur yageuf-eu nuikhanr shir mir-a. Khoerngae baq ya-awq nuikhanr maqshir-awq-aq. Aqnymr-aq Miqyaer nae bifnaeq laf. Miqyaer nae bifnaeq laf lof-aer nuikhanr shir mir-a. Nuikhanr shir maqsiq nya-ar lawq. Tsawrhaq Miqyaer bae, Miqyaer bae maqsiq nya-eu nar, Miqyaer nae bifnaeq laf nya-aer nuikhanr maqshir coer-a. Nar teumirnae aqnymr nar, nuikhanr shir duidui mir-a. Ardeuv lawr. Heulof-aer heugar saqlaqma geuf nae maqya jawr nga laer-aq, tov-awq ni-aq, Miqyaer gar mr ma laer ngar noeqtmq taq ma. Aqjeq mirnae nar, khoergawr jawr nar-ar lawq, Kalizaq ghawqmya maqjawr-a. Ghawqmya jeq mawrlar-ar lawq, aqduimaf-anr bae or Kalizaq maqngeur nga laer-eu deuq laer aqjox ghawqjanr nga laer. Nar ngaq nae noeqyiq taq-eu mq nar, janr haw naeq sher laer, Kalizaq heu aqjox ghae nga laer. Heulof noeqtmq taq-awr nae, Miqyaer-euq gar mr ma laer durdur jawr ma nga, nymr gar kurgeuf-awq ni arlawq. Miqyaer-euq gar mr ma laer, aqcawq bi hawmawr shaer-eu deuq lawr, Miqyaer ngaq-euq mawrdo bae ur-eu khoer bi hawmawr-eu laer khoer laejae luf ma arlawq. Nar teumirnae aermawf-eu tiqjeq nar, aqduimaf nae aqjeq laer parlav ya-euq ghawq nae-aq, Miqyaer bae dawqpaeq maqtaq taq-eu taq nar, gardanr maqtsoeq arlawq. Nawr lavbyov jir taef mae. Nar gar mr nga arlawq. Nar, smr jeq tiqjeq nar, nymr shawrjir heudeuq lawr, khaqdzerzaq miqzaq-eu arlawq. Hawmawr-awq maqsiq arlawq, tiqkawv lof-aer mrdzaq ngae yawmuiq-aer daef-eu gar dur mae arlawq. Nar, heudeuq lawr, tiqkhaeq tiqkhaeq daef nar, cae-eu, cae-eu tiqpov nav nav taef-aer cae mq nga lawq, tiqpov nav yawqha nav cae taef-a. Yawqnan nav cae-eu, yawqnan nav cae-eu, nuikhanr yawqha nuikhanr maqshir coer-eu lawr, yawqha-euq khaqdzerzaq miqzaq bae nuikhanr maqshir coer-eu khoer baw nga lawq. Arbae bae ngae nae nawr yawf-aer ha yanoeq-a nae ngeur-eu ghaq caer-euq ma laq laer. Heughaq taq mrdzaq-aer ngae mrdzaq-aer maqsiq lawr, Miqyaer nae aernaeq gar mq nar-aq. Nar teumirnae ngeur-eu ghaq caer ma laq, arbae bae ngae nae khoerngae yanoeq-a. Ngeur-eu ghaq caer-euq taf nar, jawr jawr jawr-ir nar, cae deuq-awq dov-aer taef-a. Tov ghawq nae Miqyaer bae dawqpaeq taq-eu taf nar, yawqnan nav cae laer nmr maqngeur paq. Teumirnae nyiq ghaq luf tiqkawv lof-aer aqjox lavjoer lavtsaq nya laer arlawq. Miqyaer-euq nuikhanr shir paq-aer, Miqyaer nae aer-euq gar daefcaw daefcaw daef nar daef nya mae. Saqlaq naeq-aer maqmr dzaq lar ngae arlawq. Ngar-awq marhaq lar-aer jawr mir-aer yawmyaq-awq yamawr mae laer haw ngae. Aqyawf ngae ngaq-anr hawsav nya paq maqghae arlawq. Kalizaq gardeuq lawr, Jarlif par jawr laer, ngaq-anr hawsav nya paq maqghae laer, mr dzaq-aer paq-awq maqghae laer, aqda-awq geufnya maqsiq laer ghawqmya jeq noeq lar. Tov-awq nae laer aqcawq nae laer daeq dzaq-awq nar, Miqyaer heughaq nawq-anr bae tserdov naeq ma laer tov lof-aer dovlar dovlar jav arlawq. Aqjeq mirnae nar, aqyawf Jarlif jawr nae saqlaq geuflar-eu laer ghae-eu mir-aer, tov siqlar mae, Miqyaer nae heughaq mae laer aer-euq khoer siqlar. Nar ngar yawgawr maqnarhaq law-euq nmr-awq nae-aq, aqyawf mqpar ngeur-eu mae. Yawqha yawq mr dzaq-ir dzeur-eu paq. Tov-awq nae-aq, Miqyaer nae aer-euq gar nuima taqnyir-awr nae, aqjeq ngir heughaq hawsav nya paq maqghae-awq ngir laer, Miqyaer aqyawf-anr bae, gardeuq lawr, Jarlif jawr nga laer, ngeur mq ngar saqlaq nga laer nar, saqlaq nar, tiqjeq muiq-eu nar, yawqha nan ngeur, yawqha nan nmr maqsiq-awr tov-awq nae saqlaq laer aer-eu taf nar, aqjeq ghaq yakhawf maqdawr, jirbaq maqdawr, harngeur jeq maqjanr-a nae, ardeuq, aqbur maqgha harngeur jeq lawr, bawsaer laer arlof maqjanr-eu khoer nmr ngar siqnya nga arlawq. Miqyaer nae tserdov taq mir-aer yawqha maqmr peuq mir-aer lawr. Nar teumirnae, laer tser ma. Heughaq taef-a laer tser nar beu, aqyawf nar aqyawf-anr bae tser ghaq nar mr dzaq le-eu taf nar, aqyawf-euq paw lawr, Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-eu aqyawf pawnae bifnaeq laf-eu khoer lawr, maqgui jircoer ni ngaq-anr bifnaeq keuvle nya. Ngar yawf-eu haqgui gui-aer ma maqgui jircoer nya, aqyawf-euq pawnae ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu Miqyaer nae lawr, Miqyaer nae aqyawf-anr paw bifnaeq laf-eu khoer lawr, maqgui jircoer-a. Ngar-eu ghaq maqngeur paq, aqyawf naeq-aer maqsiq nya-a nmr. Heugar yawf-awr nae maqya ngaeq-a, ngar siqnya ma lawr, heudeuq aqkawq maqjav-eu mir-aer lawr, maqngaeq nya-awq ya ngaeq-a mir-a lawr, aqkawq bifnaeq taq-eu mir-aer. Teumirnae heugar ya yawf-lar nae ardeuq yawqha nav-eu ya ngaeq cawq-ar yamawr cawq-ar mir-a. Teumirnae aqjeq aermawf nga nar, Miqyaer nae aer gaq-ar, Miqyaer-euq nuijan, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr bae pov-awq laer khoer nar, heulof-aer gar-awq aer keuv mawf nga lawq. Khoerghaq Kalizaq maqngeur-a, heughaq Kalizaq mae, heughaq saqlaq nga, khoerghaq saqlaq maqngeur-a laer har ngeur jeq lor ya tser ngae lawr. Miqyaer nae yawdov dov-aer bijav-euq khoerghaq, khoerghaq nawr nuima taqnyir-awr nae tser nya nar, nawq-anr guiqlanq maqgui jircoer ni Miqyaer nawq-anr bifnaeq laf laer tov lof-aer mawf nya. Aqnur co deuq khawf aer ma. Nar, yasiq tsawrganr pov-aq jir gar nga lawq, yasiq tsawrganr. Tiqdeuq nav mawrhaw maqsiq heu-aq, Kalizaq-anr daef dzaq ma lawq, yawf maqjanr deuq-anr maqaer nya nga nae khoerdeuq nae, Jan gar nae aqjeq mrnya-awq nae, aqgeu jeq mrnya-awq nae-aq, tiqghaq-iq aqyawf-anr maqymq nanr-eu khawf jawr-eu baq. Nya duidui gar nae maqymq mawf-eu, teughaq-aq maqymq mawf nya laer tov tiqjeq dovlar dovlar jav-eu baq. Aqyawf-euq nuima khoer yasiq tsawrganr ur-eu, kharngeur-eu jeq mrnya gar nae Miqyaer aqyawf-anr maqymq-awq jawr-aq. Aqjeq mirnae aqyawf Miqyaer aqyawf nuima khoer Miqyaer bae maqtaq taq-eu maqsiq-awr, aqduimaf teu nar siqlar siqlar ghae nar-a lawq. Maqymq mawf-eu jawr laer nar, aqjeq mirnae nar, tiqpov nav lawr, yawqha nan aer maqngeur-a nae tiqghaq tiqpov nav, yawqha nyama laer noeq-eu khoer, yawqha nyama yawqha ganrma laer noeq-eu khoer jav-eu-awr nae, aqcawq-anr bae hawteq-awr aqcawq-anr bae nuima khoer maqyur nar lawr, aqcawq-eu nuima-anr bae maqshar noeqkeuv nar lawr. Kharngeur jeq ngaeq mawf, kharngeur jeq hawteq mawf nar, nawq-anr lavpar nya-awq ni-aq, arnavni par mrnya-awq ni-aq, nawq-anr jaceuq-eu tiq ghaq maqjawr lawq. Teumirnae Miqyaer-euq nuima nuinanq nuiyu khoer yajav-a lawq, arnav par nya-awq. Deuq lawq, yawqha yasiq tsawrganr khoer maqur nya siq laer, kharngeur jeq maqnya nya siq laer nar-awq ni-aq, yadawq-a nae, mrmr-aer laejae laejae ghae nar tiqnan-aq Miqyaer nawq-anr bifnaeq laf mae. Yasiq tsawrganr khawf ni-aq lawr, nawmaf nae geufmawf-eu aqgeu jeq nya laer, Miqyaer bae taq-awr nae khoerjeq-aer lawq, khoer taq dov-eu taf nar Miqyaer bifnaeq-aq mae. Nawr Miqyaer bae maqdan lar-euq gaq-ar laejae laejae-aer, arnavni-awq laejae-aer nae povdov laf-eu, povdov laf nya-euq khawf ni-aq-ar lawq. Nawr Miqyaer bae maqbyan maqloq-awr nae, nuikhanr maqshir coer-euq khoernar, byov taef mae, gardanr maqtsoeq-a. Lavdov nya-awq lavbyov mae, tiqnan lavbyov mae. Yawqha nui-eu gawr maqyif nar-a lawq. Miqyaer bae yif yif-aer, kharngeur jeq povdov nya nar haeq nawr ov taq-eu siqnya. Yawqha naeq-aer lavsav-eu siqnya. Aqjeq-aer nga, รู้จักซาบซึ้งในพระคุณ aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mae laer arpoeq baw-eu khoer siqnya-a lawq. Arpoeq baw maqsiq nya nar, nawr lavbyov jir-eu taef mae. Teumirnae taqtaeq siq-aer lawq. Nawr sherdar armyav parya ghawq ni-aq, nawr Miqyaer bae maqdan lar-eu taf nar, byov-ir tiqnan tov jav mae. Miqyaer nae aqmaeq danlar-awr, kharngeur-eu jeq Miqyaer nae bifnaeq lef gar, arpoeq baw-eu khoer siqnya-awr nuikhanr shir coer nar, nuijeq dawqtawvluf khoer nawr ya taef-a laer tov-aer taq mae lawq. Nar arsaq saq-aer ma. Guiqlanq shar ma lawq tiqkawv lof-aer.